Nangunguna la gihapon an Eastern Samar ha vaccination coverage ha bug-os nga Eastern Visayas ha 2026 Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA, samtang gin-aaghat an mga kag-anak nga pabakunahan an ira mga anak basi mapakusog an proteksyon kontra measles ngan rubella. Base ha August 19 nga accomplishment report han Provincial Health Office, bahin han MRSIA, 21,217 nga kabataan ha Eastern Samar an nabakunahan na kontra measles ngan rubella, ekwibalente hin 47.72% han 44,461 nga target population ha Eastern Samar. Ha mga local government units, hipapat an nanguna diri la ha Eastern Samar, kundi ha bug-os nga Region 8 nga naka-record hin 78.37% nga accomplishment rate. Ginsundan ini han Arteche, 71.29%, ngan San Julian, 60.06%. Sumala kan Mark Greg Rodriguez, Provincial National Immunization Program Coordinator han Provincial Health Office Eastern Samar, magpapadayon an MRSIA campaign tubtob ha katapusan han Agosto para ha mga kabataan nga 6 tubtob 59 ka bulan an edad. Gin-aaghat ni Rodriguez an partisipasyon han mga kag-anak tungod kay an measles diri la simple nga sakit ngan mahimo magresulta hin seryoso nga komplikasyon sugad han pneumonia, paghubag han utok, pagkabutang ngan kamatayon. Ginpahayag liwat niya nga 97% an pagkaepektibo han bakuna kon duha nga doses an naihatag ngan waray siyentipiko nga ebidensya nga may kalabutan an MMR vaccine ha autism. Dugang pa, an vitamin A supplement diri kabalyo han bakuna, kay an bakuna an nagahatag hin espesipiko nga proteksyon kontra measles. Libre an MRSIA vaccination ha ilarom han National Immunization Program han Department of Health. Gin-aaghat an mga kag-anak nga diri pa nababakunahan an ira mga anak nga kumadto ha pinakahirani nga health center o makigsumpayan ha barangay health workers, BNS o barangay officials para schedule han pagbabakuna. Padayon an MRSIA campaign tubtob ha katapusan han Agosto, basi mas damo pa nga kabataan an maprotektaran kontra measles ngan rubella ngan malikyan an seryoso nga komplikasyon han mga sakit. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.